Second game. Dapat Jordan, dapat kasama mo sina ano. Ito kayo. Nice, Jerome. Mismatch. Isa lang malaki sa inyo. Albitos. Big boy. First shot of the day. Reyes as Big Boy, aka Big Boy. Abando. Pinaon ni Bay. Tam-tam. Drumay di tam-tam. Tamo sa gitna tam. Sa gitna ng block na yun. Magsalabas. Albitos 2 points. Wala pa rin. Abando. Tam-tam. Wala pa rin. Bye. Tam, ilabas mo na, Tam. Ilabas mo na ang tres mo. Big Boy, Albitos 2 points. Wala. Bon, John Wick. Tam-tam. Abando. Lista mo na. Mula layup. That's a good. For Abando. Reyes. Fadeaway. Di pumasok. Ayaw, rebound by Ducati. Tam-tam. Babando 2 points. Wala. 1-all. Uy! The killer! Nice! Aywa! Bad pass. By 2 points! John Wick rebound. John bring the ball. Pass to Abando. Abando. Lumapit. Pinasakay Bay sa kalaban. Singgit ka agad Abando. Why? Aywa. Another turnover. Albitos, 2 point. Bagan. Ha? Wala basta. Nakita nila yung palapit na eh. Sayang.
Dapat ang kisilok, Albitos. Big boy! Black! Aywa, kalaban na naman, napasa. Boy! Nice block again! Abando! Pag naglalapit yan, bay! Abando! Huwag lalapit! Huwag ka lalapit yan, ipipik mo. Big boy, bye. Another turnover. Dikilia. Aywa, turnover. Tam-tam. Uy, sobrang reverse mo tam-tam ah. Parang hindi gumagalaw yung scoreboard mo dyan ah. Yun o. 3-1. 2 pa yun, isa lang. Dalawa yun? Parang malapit ah. Abando, 2 points. Wala. Juan Reyes. Why? Yun, ano yung ba? Pamarigtas ka kagad. Bilisan mo ba? Abando. Yun o. 5-2. Five to ba? Albetos, 5 na kayo no? Albetos! Yun no? Hold your shoulder, ano yun? Abando? Ay, kulang. Ay! Nabitiwan. 6-2. Big boy! Abando, nice. Direct abando. Na, ay, lumabas. Umikot sa ring. Big boy. Ay. Nice boy. 7-2. Abando, 2 points this time. Hindi pa rin pumasok. Nice! Dinabutan. De La Rosa. 7-3. Bye!
Dikilia. Wala. Rebound, John Wick. Jan. Jump shot, Jan. Jump shot, Jan. Ay, wala. Big boy. Traveling. Abando, 2 points. Wala pa rin. Bye. Bye, direct bye. Direct bye. Bound De La Rosa. De La Rosa. Uy, sobrang taas. Jerome. Bye, Jerome. Bye. Bye. Si Bye pa. 8-3. Ala. Abando ni support. Lang support ah. Kilos. Dikilia. 9. Bando. Three in one. It's a copy, man. Albitos. Big boy. Kilia. Aywa. Abando this time, 2 points. Wala pa rin. Rebound, Tam. Tam, tira. Aywa, nakita ka ni Dikilia. Reverse. Aywa. Tam. Bagal lang yung scoring. Tres. Hoy, kalaban. Albitos, bye. Wala pa rin. Aywa, De La Rosa. Rebound, John Wick. Abando. Hook shot, Abando. Nice. Foul. And 1. De La Rosa. Yun o. Ay, kala ko English na. Albitos. Wala. Dikilia. Big boy. Relax. Headbutt ha. Albi. Bye. Abando, 1-on-1, Abando. Ay, nakinuha ni Kuan. Nice.
4, 9-4. Albitos, 2 points. Bye. Abando. Who's last stats? Janoy. Nice defense, Albitos. Walang gayo ah. Big boy. Nueve, 4. Jan. Tam, tira. Ay, wala. Tira again. Yun ang boarding lang. Ayos. 9-5. Jerome, tira. Bye, tira, bye. Nice change. Ano yung dalawa yun? Kalaban. Napagod yung kalaban namin. Ay, napagod yung kalaban. 11-5. Yun o. Ay, wala pa rin. Abando. 11-7. Bye. Huwag kang lumapit, bye. 7-11. Ipalubong mo lang, bye. Yun, nilihis mo. Pag gano'n, nilihis mo. Nice. Tam-tam. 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 Direct yan. Uy, lakas. Jerome. Big boy. Jan. Janwig. Abando. Jam shot Abando. Release mo. Release the ball. Halo-halo. May ambag na sila siguro pero halo-halo. Tira na. Tam-tam. Oh yeah. Tam, tira, tiris. Tam-tam. Wala. Albi. Albi.
Bye! 7-12. 7-2. Walang tira sa labas ha. Walang tira hinabando ha. Hindi po mapasok ha. Tira na dyan. Patinira. Albitos. Bay! Sigurado na bay. Walang kalaban. Uy! Palakas bay. Dapat kaliwa, mas mahina. Kaliwa mo. Aywa. Pag bold ganyan, maglakasin mo. Pitik lang yan. Seven 12. John. Turn around shot. Downtown. Yun o. 8-12. Tigil ya. Dahil dyan. Bando kunin mo. Direct ka bando. Jan, abando 2 points. Tam-tam, tira na. Tira tam-tam. Ang dalawang isip ka pa. Tira Jan. Nakakuan, malayo. Tira na. Abando. Tira na. Ay, nagalangan pang dalawa. Bye! Ay, lumabas boy. Technical. Abando. Nice. Nine 2. 9-12. Albitos, tago muna yan. Masilaw. Diyan. Move. Aywa. Nice Jan. Tira na. Pinasa kalaban. 1-on-1. Aywa. Nice pay the way. Pay the way. 13. Big boy, rebound, big boy. Big boy, direct big boy. Yeah, ano? 9-4. 9-14. Napagod na. Abando 2 point this time, wala pa rin. Tam-tam, good. Tam-tam. Kulang pa lagi tama. Jerome.
Bikilya. Tam-tam, present of mine. Abando. Aywa. Still by Albitos. Albitos! You know, Abando! You know, guys. Naabutan pa. Abando. 10-14. Apat na lang. 14-10. Albitos. Bikilya. Nice. Tam-tam. Uy! Ay, sayang, Tam. Aywa. Jay, lango na naman, oh, yung mga yun, oh. Nepali Jay, oh. Lango na naman yun. Kagaya ng medyo ng kalaki. Sabi na, kahit sino yung kalaban namin, kahit malalaki. Lahat ng laro namin walang kwan, walang laro yun yung walang pinipili. Sab, Abando and Banggahan, yung hawakan mo. Moiko. Tira na. Jordan. Nakapagaling na ng kalaban namin sa kwan. 11-14. Tatlo na lang. Albitos, tira mo na. 2 points. Jordan rebound. Moiko. Ay, rakat na si Ado. Hindi siya tumalon eh. Bikilya. Moiko rebound. Tira. Yun o, ano lang. Guyurin mo lang, tapos yun. 2-4. Bye! Ibinitawan mo ba ya? Oh, dalawa na lang. Avoid the turnover, guys. John. John. Moiko. Moiko, 2 points. Nice. Jump shot De La Rosa. 3-4. 13-14. Yo, Marbitos. Big boy. Rebound, Moiko. Moiko. Jordan. Out na. Lumabas na ang bola. Ang tira sa labas ha.
Jan, tira. Jan, walang guard, tira mo agad. Tira Jan. Jan! Sana all. Sana all. Yun lang. Yun lang. Ilabas na ni Jerome. Dito sa Wakra, hindi. Depende sa dumaan kami dito sa putol na tulay. Okay, sa pero doon sa palapit. 6-4. May kunting gilid na naman. Parang bike lane doon sa mismong gala. Moiko. Bikilya. Albitos. Islia. Nice. Ah. Angat na naman si Albitos. Jerome. Jerome. To Bikilya. Ay! Iba tira! Antik na! 5-7. Jordan. Pulang Jordan, baba. Big boy. Jerome. Bye. Jordan. Jan. Hey. Moiko, 2 points. Jan. Apa? Ayan, Jan. Balik ka sa kabila. Balik ka ni. Tumabol siya eh. Ay, pulang. Ay, Jordan. Oh, tira. Tira, Jan. Jan, wala. Jordan. Ay, Jordan. Pasag na nga atras, ha. Tira. Yun, no? 6-7. Kabila, kainin natin. Dito nating run. Ngayon, tuto nating run. Kabila. Albitos, 2 points. Moiko. Jan, tira. Tira na. Yung dalawa, pautin yung dalawa. Jordan. Tira na. Moiko. Jordan, 2 points.
Bitcoin rebound. Bitcoin. Bitcoin versus Binance. Uy. Sayang yung point ah. Butiki. Mamayang gabi replay para ibalik nyo. Mamayang gabi replay nila. Big boy. Bagang 2 points. Warning. Warning 6. Nangamoy na, big boy. Nangamoy na ano. Nice. Seven, 9. 2 points for the win. Albitos. Muntik na, muntik na. Ano ba yan? Si Bitcoin na yan. Mati ano yan? Pamatay sunog yan. Kira, Boyko. Boyko. Jordan. Boyko again. Iyon o. Ducat. Ducat. Ducati. 9-8. Last chance, 0-2. Bye. Bitcoin. Kira. Big boy. Wikilia for the win. Wala, sayang. Magbato ka nun. Sa mistake, gano'n eh. Ilapit mo. Bato mo sana sa board. Tapos maglapit mo, kuha mo. Man, use your instinct, man. Albitos. Big boy, for the win. For the win, Bitcoin. Ay, Albitos. Ay. For the win. Ay, sayang, muntik na. Moiko. Moiko. Oy! Ano, tatakbo ko. Pagod na si Bal, huwag mo patakbuhin. Bitos, may tawag. Bitos. Albitos. Bitos. Alarm? Alarm. Jordan. Moiko, 2 points. Ay, sayang. Wala, last chance nyo na yun. Wala na yun. Maingay, Bitos. Bitcoin, 2 points. Ay, Albitos. Dagang. Sabi ko na nga ba.
Game ball. Thanks for watching and subscribe.